кедип чор. Ла мен деп адап чор. Ол чогум черлерни койдура, медээттиң чылгы чүзү-дүр ол. Шагда-даа боламга чедир утпаанывыс, шажын сагып, өгбелерге күдүк базып, шайын чажып, кудай дээрге тейлеп чүдү, шагавысты уткуп чор бис, эргим чонум. Таравы-даа көвей болзун, өршээ, өршээ, таңдыдып аяр чонум кадык чорзун. Тайбың дыштыг ажы-төл амыразын, Шага-биле курай, курай. Чолукшулга хүндүткелдиң демдээ болгай. Чоргааранчыг мендилежип, сагып чор бис. Эрлер чонун үзүп болбас чаңчылы ол. Эртен эрте саңны салып, чалбарыр бис. Таравы-даа көвей болзун, өршээ, өршээ. Экии, экии, хүндүлүг аалчылар болгаш чаңгыс чер чурттугларывыс! Бөгүн болза бис тыва чоннуң шагдан тура уткуп келген ыдыктыг байырлалы Шагаа байырлалын уткуур дээш чыглып келгенивис бо. Шагаа дээрге өгбелерниң төөгүден ынакшылы, найыры-дыр. Шагаа дээрге эглип кээр чаа чылдың ёзулалы. Шагаа дээрге чемзек чемниң дээжизи, ойнаар-хөглээр чаагай хүнү. Шагаа дээрге өгбелерниң төөгүден мөңгежиткен ёзулалы. Шагаа шагның эргиндизи, чыккылама кышты солуур, чырык чаагай частың бажы Шагаа айы чаа чыл-дыр. Чарлып болбас ыдыктыг чаңчылывыс кагбаалыңар, салгалдарга дамчыдаал, сагыызын дег камгалаал. Шагаа келди, курай, курай! Чаа чыл үндү, курай, курай! Шагдан тура дойлаарывыс Шагаа хүн үнүп келди. Дашкаар үнүп, силгигленип, даштыг черге саңдан салып, сүттен чажып, отка өргүп, чүдүлгевис сагыылыңар. Амыр-менди чолукпушаан, ак чем амзап, йөрээл салчыыл, алгы-дөжек шанак мунуп, артыы дагдан чуңгулаалы, даалык ажык тевек ойнап, талалажып кагжыылыңар! Аарыг-аржык чагдавазын, айыыл-халап таварбазын, Бурган башкы ыдыктап каан буян-кежик бодаразын, бурун тыва ёзу-биле мурнувуска сөгүржүүлү. Бистиң байырлалывыс ады «Шагаа келди, чолукшуулу» болганда, баштай чолукшулга ёзулалын кылыр бис. Чолукшууру дээрге-ле Чаа үнүп келген чылда чаа-чаа күзээшкиннерни күзеп, бот-боттарынга ак чолду күзеп, мендилежип турары ол. Тыва чон шаг-шаандан тура-ла ол ёзулалды кылып чораан. Аныяк назылыг кижилер улуг кижилерниң холдарын адаандан тозуп, шенектеринден тудуп чолукшуп амырлажыр. Хар аайы-биле чаңгыс хүн-даа улуг кижини улуг деп хүндүткээри ол. Шупту туруп келгештиң, чолукшулга ёзугаазынын кылыптаалыңар, чонум. Амырлажырының утказы чаа чылда бүдүн-бүрүн менди-чаагай, тодуг-догаа амыдыралды, кадыкшылды, кежик-буянны бот-боттарынга күзежири-дир. Шажын сагып өгбелерге бүдүрүп база, шайын чажып. Ынчангаштың ам, хүндүлүг чонум, байыр чедириишкини-биле сөстү Кундустуг сумузунуң администрациязының даргазы Салчак Андрей Александровичке бээрин чөпшээреп көрүңер. Эргим хүндүлүг малчыннарым, Шагаа дээрге, шыны-биле чугаалаар болза, ол дээрге шаанда малчыннарның байырлалы чораан. Ынчангаштың болза ам мен бо дээрге маадырлыг улус деп санап чоруур мен. Чүге дизе, хат-даа хадып турда, чаъс-даа чаап турда, хар-даа чаап турда, дүне-даа дүжүп кээрге, хүндүс изиг-даа турда, малын сүрүп алган кадарып чоруур. Ол дээрге бистиң малчыннарывыс-тыр. Бистиң малчыннарга алдар! Чоокка чедир бистиң суурга аалдарывыс чүгле үш аал турган колдуунда. Бай-Сүт-Үнүн чурттаан болза ам бо Балчыйларның улуг өг-бүлези колдуунда мал тудуп чедип кээрге, Бай-Сүт черниң ээзи: «Оо, катап база эрги шаг-үе келди-ле, мал-маган чедип кээп-тир» деп турган. Ынчангаштың болза амгы үеде бистерде анаа алыр болза 25 аал бар. Ынчангаштың чер алган улус база оон-даа хөй болуп турар. Ынчангаштың малывыс ам-даа көвүдээр, кыштаг-чайлагларывыс ам-даа көвүдээр. Ынчангаш, эргим хүндүлүг малчыннар, силерге черге чедир сүгүрүп, Шагаа таварыштыр байыр чедирип тур мен, эргим хүндүлүг малчыннарым. Бо малчыннар Шагааның эрттирикчилериниң бирээзи Чаян Андреевичке сөстү бээрин чөпшээреп көрүңер. Экии, Шагаа-биле, шупту чаңгыс чер-чурттугларым база чалаттырган аалчылар, малчыннарга бир дугаарында улуу-биле четтирдивис. Бай-Сүт малчыннарының мурнундан бо болза агып чыдар Бай-Сүт хемниң кайгамчык эң чараш черинде шуптуңарны, бистер бо Бай-Сүт хемниң иштинде чурттап чоруур малчыннар силерни бээр чалап турар, чалап алганывыс бо силерге база аас-кежиктиг болуп турар. Ынчангаштың Шагаа-биле силерге шуптуңарыңарга байыр чедирип тур бис, малчыннарывыс. Шуптуңарның амыр-мендиңерни айтырып тур мен, улуг-биче, чылыг-чылыг. Мында ам ынчангаштың хүрээм ажылдап турар уруум чаш ажы-төлдүг, аарый бээр, мен барып шыдавас мен дээрге, ам бо улустуң ам мурнундан келген эрттирикчи-дир мен бирээзи. Ам ынчангаштың чүнү чугаалаксап каап турар дээрге, ам малчын кижи дээрге ам шупту эртемни билир кижилер болуп турар дийин але. Малчын дээрге эмчи-дир. Даг мал-маганы аарый бээрге эмнеп-домнаар. Малчын дээрге кадарчы-дыр, кадар таңныыл-дыр, шупту долгандыр дескиндир шуптузун кадарар, бо кижиниң малы, дуу кижиниң малы. Малчын дээрге-ле ам повар-дыр, даг бажында тура халып кээштиң-не дораан оду-көзүн, аъш-чемин сала-ла бээр. Черле малчын кижиниң шуут ана кылып билир, малчын кижи дээрге артист-тир, малын соондан кыштап чорааштың ырлап чоруур. Черле ам малчын кижиниң черле ана салаа базып санаар болза, эртеми дыка хөй болуп турар-дыр ийин але. Мээң ындыг өөрүп чоруур чүвем, бистерге Кундустугга мал бажы эвээжеп турган аан. Ам дээрге мал саны чоорту көвүдеп турар. улус бо малчыннааштың эп-найыралы база быжыгып турар апарган аан, ынчаан карактажып, дөмей-ле үнчүп-киржип, ында чор, мында чор сээң малың деп. Ам ынчангаштың эң-не өөрүнчүг чоол мал бажы өзүп турар. Ооң соонда ам демниг сааскан теве тудуп чиир дээр-ле болгай-ла, дөмей-ле демнежир, карактажыр апаар. Оон бызааны канчаан өртээр, дуу канчаар дээрге билбес боор аан. Ам ол чүү деп чүвел ол дээштиң айтырар аан. Ам ынчангаштың чаш ажы-төл, бо малчын кижиниң чаш ажы-төлүн көрүп турарга, шуут шалыпкын артында чүве кылып турда дээрге, ана шалыпкын кижи эскерер бо чорааштың аан. Ынчангаштың уругларны бичиизинден тура-ла күш-ажылга өөредир. Ол дыка эки болуп турар. Боттарын улустар азыранып, улаштыр ынчап чоруй баар, ажыл-айыга өөредип каарга, ол ам дыка эки идиг болгаш өөредиг шей. Ынчангаштың ол кижизидилге-дир бирээде. Ынчангаштың бо хүн ам ажыл, ажыл дээн аан. Ажыл дээнде ам шуут Андрей Александрович перечислять деп чугаалады шей. Ажыл дээнде ам силерге чедер кым-даа чок, ат-алдар. Ам ажылдаарын ажылдаар. Ынчалза-даа ам бо хүн ам шуут силер-биле дыка үр хөрешпээн, дыка үр көрүшпээн, шак мындыг дуңмаларыңар, шак мындыг кожаларыңар чаңгыс черге чыглып келген-дир бис. Шак мындыг чараш зданияны бистерге берген-дир. Аъш-чемни шуптузун маа ижип-чип, сагыш-сеткиливисти үндүр киир хөрежип, ойнап-хөглеп, а мында призтер дээрге шуут чедер кылдыр садып каан. Ам силерден шуптузу хамааржыр, ойнап билбес, хөглеп билбес малчын турбас-ла ыйнаан хаан, ырлап билбес, хөөрежип билбес. Ынчангаштың ойнап албаан, хөглеп албаан, сагыш-сеткилин ажыдып, ырлап албаан кижиниң бодунуң чорзу деп бодаар мен аан. Ынчангаштың ам малчын кижи дем чугааладым, ол дээрге артист-тир. Бир дең кылдыр, бир демниг кылдыр, шак бо мынчалдыр ойнап-хөглеп, маа чугаалажып, сагыш-сеткиливис ажыдып аар-дыр бис. Байырлал-биле, Шагаа-биле! Дараазында сөстү Тыва Республиканың улуг ламазы бистиң баш... Че, экии, эргим чонум, Шагаа-биле, байыр-биле шуптуңарга. Бо чылын, бар чылын уткуп алдывыс, кончуг таптыг уткуп алдывыс, чараш кылдыр. Ындыг ынчангаш бо чылын ам ол бес сарыг меңгилиг кара пар чылы болза кирип турар. Ынчангаштың пар чылдыг улустарның чылы кирип турар деп санаар. Ооң соонда оон аңгыда пар чылдыг эвес-даа болза, бес сарыг меңгилиг улустарның, ол бес сарыг меңгилиниң чылы кирип турар деп база санаар. Ынчангаштың меңгизин чылы кирип турар улустар меңгизин чарыдып, номчудуп, арыгладып аар-дыр эки. Ындыг. Ынчангаштың ам бистиң Каа-Хемни мен безин ам мында 30 хире чыл чурттап чор мен, келгештиң маңаа. Ынчангаштың ам база ам чүү дээр боор, хөйнү көрдүм, хөйнү өөренип алдым, хөйнү билип алдым, бо чурттап чорааштың. Чеже-даа башкы болзумза, ындыг, ынчангаш ам кижиниң эртеми ындыг, век учись деп, ол орус чонувустуң чугаазы кончуг шын. Век живи, век учись дээрге ол кончуг шын. Ынчангаштың ам анаа-даа каш бир чыл боор өөренгештиң, кандыг-бир эртем чедип аар эвес. Ынчангаш тыва кижи аргалыг болза, ол назының иштинде өөренип кээр деп чүве, ону бадыткап турар. Ындыг шажын, ындыг че, ол шаандагы ол улуг башкыларның чугаазын дыңнаарга, куй иштинге 10, 20, 30-даа чыл олуруп келген, ындыг кончуг медитация кылып, алдаржып келген улуг башкыларывыс болза, чижээлээрге, дуу Далай-лама башкы чедип келгештиң: «Че, башкы, мен ам бо 20, 30 чыл иштинде куйга олуруп, коргунчуг эртемни депкеш, ужуңга бир өске черлер ужур апардым, ам черле болган боор мен» дээр-дир. Башкы: «Бээр кел че» дээш, чедирди болгаштың. Ана шуут ол тайга-таңды, арга-арыг даглар ном-судурлар-биле бүткен болган чүве. Черде-даа. «Бо ном-судурларны көрүп тур сен бе?» дээр. «Ийе» дээр. Ол ном-судурларны оода чартыын өөренип аар болзуңза, ынчан ам оода эге чадазын дооскан мен деп билип аар сен. Ынчап кээрге сээң бо 30 чыл иштинде олуруп келгештиң, дөрт-беш шары ол ном-судур чүгүң бистерге чүү-даа эвес-тир дээн-дир. Кижиге, кижи оода 100 чылда чурттаар турган болза, ол безин эвээш деп турар. Ынчангаштың дуу каарган-кускун ышкаш 300 чыл оода чурттаар турган болза, баштайгы эге чадазын доозуп ап болур, билип ап болур сен. Мен-даа база уже 60 хар чоокшулап тур мен. Ынчап кээрге бодумну база мындыг улуг дыка ындыг кырган деп база санавас-ла тур мен. Мактанган деп бодавас силер. Ынчангаштың ам-даа база дөмей-ле өөрениксеп чоруур. Мээң билбес чүүлдерим база эңдерик, билир чүүлдерим база эңдерик дөмей-ле, ынчангаштың чонум-биле черле ёзу-чаңчылдарын-даа үлежип, сүмелеп, сураглап, ой, шуут чугаа безин дораан. Ынчангаштың чонувуска черле бичиинден тура шаавыс-биле ёзу-чаңчылын черле өөренип, школаларда ол шажын-чүдүлге уроктар аразынга кирип келген. Мен бо школага ажылдап чорааш база бодум ону эдерип чордум. Ындыг, ам пенсиялай бээрде-даа ону база деткип чор мен ам-даа. Ындыг. Ынчангаштың бо-ла, чонум, ынчангаштың чылдан чылда черле бир-ле чаа чүве тыптып кээр. Ам бо ылаңгыя компьютерный векче чурттап кирип келиривисте безин ам-даа чаа-чаа технологиялар, чаңгыс-даа программалар ажыттынып турар, ынчангаштың хүнден хүнче, чылдан чылче янзы-бүрү ол проектилерни ажыглап, киржип бар чүве бис. Оон дег бо «Кыштаг для молодой семьи» дээш ам проектилер эңдерик, ол өөрүнчүг болуп тур. Ол биске улуг идиг болуп тур. Ынчангаш ам-даа чылдан чылче ону сайзырадып, хөй мал-маганын калбактанып, шуут черле назынывыста ол шаандан тура тудуп келген мал-маганывыстан черле салдынмааныңар, арат чонум. Чаа, ынчангаштың шуптуңарны Шагаа-биле четтирдим улуу. Дараазын. Көрүп тур мен, мен бичии чорааштың, авам-ачам суг-ла малчыннап чораан. Ынчангаш силерге мен ана хой чораанда, хойнуң канчаар азаанын, хураганның канчаар азаанын, ону силерге мен шуптуңарга ана бодумнуң кеткеним-биле силерге мен чорудуптайн даан. Чаа, бичии ындыг, чаа, солун чүве силерге. Чаа. Курттарын чыдыпкаш, хойнуң бажынга, чаа, бо че хураган чыдып кээр че. Үт, мында ажы бир хой чоруп кел. Ха? Бүгүн дактыг хонуйдура хойлар чоруп туруп кел. Үт, бо хураган чоруп туруп кел че. Үт, бо хой тутуп чүдүрө. Бо кандай хой боор, хураганны тутуш. А, ындыг хойларны мындыг көрүп каа. Хураганны да. Хураганны үндүр-үндүр хой боор. Ол эндирбеди чи. Ол хой деп дүнү боор. Хураганны эндирбейн баарга, бичии тө, тө, тө деп. Хой эндире берген. Чаа. Шагааны. Аалыңарга киреримге, аяк шайны сыннаар силер. Кара дег акыр сүттүң шайны караң чокка кудар силер. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. Чаа, холдарывыс кайда, чаа, көңгүс көңгүс орасы. Шамдыг улус мындыг болур, шалга болгаш кежээ болур. Эгин артап кирип орда, экирийгеш кайра көрүнер. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. Аалыңарга киреримге, аяк шайны сыннаар силер. Кара дег акыр сүттүң шайны караң чокка кудар силер. Сүттүң, сүттүң, сүттүң шайы. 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 Сүттүң шайы. Чаа, улуу-биле четтирген эки браасты көглээрни күзээр-дир бис, чонувус. Шагаа, малчыннарның Шагаазы байырлалының ажыдыышкынын ажыткан деп чөпшээреп көрүңер, ынчангаштың дараазында оюн-тоглааже кирерин база чөпшээреп көрүңер. Эй! Кара-Суг аалдарынга болур. Кайы аалга канчаар эрттирер, ресторан-даа садып алыр деп Каданнар, бирээ. Кадыг-Баалык. Актаг. Актаг. Чиңгедег ай. Так, оон соонда Кара-Суг айы. Каттыг-Баалык. А, Каттыг-Баалык, ийи бээр келиңер. Каттыг-Баалык бирээ. Силер бээр, Кара-Суг. Кара-Суг. Чаа, чаа. Бирээ. Бирээ, ийи, үш, дөрт, беш команда бар. Бешке ийи сан. Бирээ бе? Силер бижиир-ле. Ада. Актаг! Актаг! Ийе. Ийе, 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 ийе. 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 Чаа, үш биле беш. А, бо-даа артып калды, бирээ-биле ол. Беш каш. Бай-Сүт бар-дыр. Силерни тыппаан-дыр. Силерни тыппаан. А, үш силер, а? Ол дөрт бар. Командалар. Каттыг-Баалык, Чок, чок, чок. О, хендир, хендирни шуут үндүр туттуп аар. Ай, ай, ай. Ой. На старт! Внимание! Марш! Так, Чиңгедег биле Бай-Сүт. Ам Чиңгедег, бирээ-биле Бай-Сүт. Белен бе? А, Бай-Сүт! Бай-Сүт! Бай-Суу, шеңне туруп тур. Ол, Бай-Суу дивейди. Амбре эр кижи характер. Я, ол-ла турда. Мында, бирээ. Че, белен бе? Бээр, бээр болдуң, че. Артына шөшүк ора деп. Александрович. Так, времени! Ам бир эр киргей. Тутунуп алыңар. Олай! Олай, хатып алдык, белен бе? Белен бе? Адыр! Адыр! Внимание! Анайга кайда барды? Аңнап берген чер. Финальный оюн! Удар место дээштиң. Белен силер бе, каптаннар? Сатып алып белен бе? Внимание! Актаг Семён! Молодцы, молодцы! Оон чугаалай берген. Сени, оглум, шуут бичии чогумда бо ажыр кижи мен. Ынчангаш бо улуг акым өске чаңгыс дуңмаларымга ойнадып бербес мен дээштиң, чөпшээревес турган. Ооң соонда мынчап чорда мен шериг чоруп алган. Ам бо шеригден чедип келгештиң, баарымга безин танып орар. Оо, ынчан ол дуңмаң бо дээр, ийе дээр. Оон меңээ чугаалап тур. Бичии чогумда сени былаажып чордум, ынчангаш шеригден чедип келгеш, ажырбас, ам-даа болза ажырбас дээрге. О, мен шуут 88 чыл болдум дээримге. Ол хамаан бе? Ам-даа бойдургай эвес. Ам безин каш чыл болза дөмей-ле бо шажын үргүлчү оруунче кирип кээр-дир сен дээр. Ынчан безин мен херек кылбас турган. Оон соонда канчаарыл, школаларга ол военрук деп, шаанда ол НВП турду чоп. Военрук башкылар формалыг ажылдаар турган. Мен база шуут кончуг лётный формалыг прапорщик хире ажылдап турган. Оон чоорту ОБЖ апарды чоп. Оон ОБЖ апарып, ол Кундустуг школазын, ол алчаан чаар ам школаны ажылдап эрттирген мен, бо пенсияда шак мынчаар өлген. Ол ынчан бир-даа ханы мынчаар таваржы бээрге, ол өөредигни, сарыг шажын өөредигни эртип алгаштың, чурттап чораан черим-не бо дээштиң, Каа-Хем кожуунга мынчаар быжыглаттынып алган. Улуска ханы. Че, адыш аскак бар бе? Че. Ийе, ийе. Кай, мен тутпайн башка. А, чаа, ужун. Судейский коллегия, херээжен улустарыңар белеткеңерзе. Белен бе? Содак-шудактарын көрбейн-дир мен, кандай чүл, канчаар хүрежир деп тур силер? Чемненмээн улус ажырбас, чоокшулап ынаар шайлаар база ажырбас. Мен мандан, ийе, үжүп. Чүге дизе чон хөй болуп турар, столувус ийи орбак болуп турар чүве. Ийе, ынчалза-даа ам ажырбас, тывалар черле чүгээр бис. Демнежиптер. Шаанда бистерниң тываларывыс эрттирип чораан чаңчылдарын аргалыг болза, бо бистиң бичии өскенге артып калзын дээштиң, харын кызып турар-дыр бис ындыг аа. Кызып турар. Чогум анаан-чаан алыр база, башкы база бистиң бажы суурувуста чурттап чоруур дээрге, бистерге база дыка эки болуп турар. Ам дыка хөй өөредиглерни база өөредип каар. Ынчангаштың база ам черле тыва чон ам Буддага бүзүрээрден өске чүге бүзүрээр бис? Ынчангаштың база ам чаа. Ындыг, ам бо Каа-Хемде келгештиң, 30 хире чыл чурттап тур бис. Бис ам өг-бүле, ийе, школада башкылаар бис. Школадан пенсияда өлген. Ам бо 30 чылдар дургузунда ажылдап эгелээш-ле, соомдан черле бир-ийи хоорак башкы кылдыр оол өөредип алыйн дээримге, чогум 90 чылдарда шуут сундулуг ындыг үттүр-көөр оолдар чораан. Ооң соонда оода тос класс доозуп турда, алыр мен, өөредир мен дээримге, ийе, ийе деп. Ооң соонда тос класс дооскаш, арай-ла ханам будалып чоруй баар чорду. Оон хомадычы. Ынчангаш бо 30 чылдар дургузунда черле Каш катап ынчаар соондан кижи өөредип каар дээш. Ажыы-биле ол шуут чадап калды мен. Хөөкүй бичии оолдарны канчаар, ол тайылбырлаар, угаан-кыйыг тайылбырлап бээримге, боданып олуруп, чамдыктар чедип кээштиң. Оон бирээзи тургаш мынча дээн: «Улуг эргелиг апарды, кадай албас боор чүве, башкы» дээрге, харын база ол үеде бодум товас болуп, «Ийе» деп каан мен. «Ийе» деп бээримге, ону дыка сайгарып орган. Найыралдың иштинде кадай албайн чурттаарга хейшей дээштиң, база ынчаар болза, бодап отказар орган олар. Оон анаа чогум бир ийи оолду черле чугаалажып алган. «Шуут бо тос класс доозуңарга, ынча үрдүн чоруптар мен» дээримге, «Ийе» дээн. Оон харын база ындыг-ла, тос класс дооскаш-ла доо кижи бажып чоруй баар. Бир оол шуут кара тапка тыртып чоруй баар. Оозу хамыдан чыган. Ол алчаан мынчага чедир шуут чаңгыс-ла орукка кижи өөредип аар дээш, шуут чадап калдым. Ынчалза-даа ам-даа орай эвес. Шала ындыг сундулуг оолдарыңар бар болза, база меңээ сүмелеп боор силер. Канчап билир? Ийе. Чаа. Канчаар болдуң, Айзан? Ийе, боруглу шуут арнын кызыдыр шупту чуңгулалган чей. Кандыг чуңгулалган. Ол нам-судунан чоруур үстүңерде кол-ла чүве, бүгү талада эки долгааннар бодап чалбарып-ла орар силер. Черле ам ажыл-иш, өөредилге, амыдырал-чуртталга, мал-маган дээш ам кадык байдалга эгелеп, бүгү-ле талазы эки-ле болзун деп бодап-дузап чалбарып орар силер. Черле кижи ам ада-иезин бодап, кады төрээннерин, өг-бүле, уруг-дарыын бодап, шупту улустарыңарга экини күзеп, эки чуртталганы күзеп чалбарып орар силер. Кижи бүрүзү черле ам бо үнүп келген хар чылының буян-кежии аал-маганынга доктаазын деп чүвени бодап чалбарып орар. Ынчан ам кижиге кежик доктаар. Ындыг. Ооң соонда харын ам черле ана сарыг шажынывыстың ном-судурнуң күжү, күчү-күжү улуг болган соонда, Шагаада шак ынчаар араңгылада болгаштың, арта-чада болгаштың, ол олчаан ажыглап чугаалаар харын ам чурум-чуру болза эки-ле ийин але. Ол олчаан шаапкы-дупку тыппайн, чиимде ажыл-суктуң амдавайн туттунар болза эки-ле боор. Ындыг. Ынчангаштың ол бүгүнү бодап эки чалбарып орар. Ада-иезин бодап, кады төрээн уругларын бодап, шупту улустарга экини күзеп чалбарып орар эки. Оон ыңай ам төрүттүнген черин-даа кижи бодап чалбарып орар эки. Ам бо чурттаар чериңерни база долгандыр бодап чалбарып орар силер. Силерни долгандыр турар бо тайга-таңды ээлери, арзан, оваа, ыяш-даш, хем-суг ээлери, бо чер-чуртувус ээлери, бажың-балгадывыс, от-көзүвүс ээлери силерни ам долгандыр камгалап, карактап, аал-маганыңарже оор-суук киирбейн, аарыг-аржык, хай-бачыт, айыыл-халап чедирбейн, камгалап чорзун деп чүвени бодап, күзеп чалбарып орар. Ынчан кижи ам ала-чайгаар бо кара күштерден адырлып чоруур. Ынчангаштың бо бүгүнү долгандыр бодап эки чалбарып орар ужуру ол болур. Ындыг, ынчангаш бо холдарда селээ долгаш эки чалбарып орар силер. Sarva Ийе, аякка сүттен кудуп турар. Шагааның ам бүдүн, бүрүн ындыг мөргү номчалганын кылыптайн дээримге, ам үези эвээш, ынчангаш оюнну кылаавыс, база саарай бээр, караңгылап каар, ынчангаштың ынчаар оон доозар, ам шупту артыжаннар бис чүве. Так, бо сүттү бо салгазын дамчыдыр чүве. Эм-дем ол дээш аас деп көжүлер дамчыдып чоруптар силер. Так, бо сүттү бо салгазын. Шагааның ак сүдү-биле домнанып аарывыска, бо чылда биске шуптузунга эки болур. Чүвениң бажындан айыс-алгыс-дыр. Кайын боор. Ынчангаштың бери олуруңар. Чаштап көрээле, мээң мында сен олургаш, оларны хере болгаш, башкарывысты мындан айыт алыр силер. Чаа. Ол. Чалыктан, чалыктан, бээр олургулап, чүве, чалыктап. Чаа. Чаа, оолдар, хүрешти база бер. Бар база сумо деп турар. Я, ол хүреш сумо деп турар, оолдар болза тыва хүреш деп. Я. Хүреш болза, хүреш.